hrawng kan cu si. Hihi ṭainṭa hi pekul bial a si le bawmh kan halmi hna chan cu hi thawngkan hi pe hra in van sanh kho sih ti kha kan duh. Hi atu kan ti tami zong hi atu ṭhal lio ah hi nakin tam deuh ding le hi ṭhal tiang i hman khawh ding mei hman khawh ding kha a si i atu thawngpang kan theih tikah bawmh ding in an tim ko timi thawng kan theih tik khan nan cungah tampi lawmhnak kan ngei. Mei timi cu hi pin lei zongah a ṭhang a ṭhang peng ding a si. Thawh a hal kho zong a si. Cu kanmah kan thazaang hin zeitik hmanh ah tlamtlinmi kan nei lai lo i kan leng kan fa kan nau le hna nan ṭhawng peng in khuanu khuapa nih meivan le hman kha kan i tinhmi si ko. Chim ko. Hika a kuar duk ti hi kan rak cawh chih viarmi si. Kan thazaang nih a zawh lo caah duhning in ti khonnak ding caah in kan tuah khawh lomi si. Hihi atu nan van kan bawmhmi chung hin cun kan tuah kho lai lo i hi kan tuahnak ding caah hin cun tangka thazaang tampi kha a herh rihmi si. Hi kan cawh ning te ahcun pe 40 le pe nga, pe 20 le pe nga in kan cawhmi si. Hihi rian lianpi ah kan hmaithlak rihmi si. Kha atu kan phaknak hi kan seh i a het seh kan hunnak si le atu i yi hlawng kan khan hika hmun hi pe 300 le pe 50 si le a het a san tu hi cu pe 100 le pe 90 si le kan seh hi 5 kilo si le hi zong hi ramleng lei na kan bawmhnak lawng te ṭhiamṭhiam ka si ko. Le atu hi kan siman king ning in kan tuah khawh si si ahcun mihi ka seh hmun in khi ka thlanglei rua a vong umnak nu chin pa rua kha khaka khan kan seh kan thlak la le hika hin kan hun khawh a si si ahcun pe 100 a vang sau lai i a het hi pe 200 leng vang si cang lai. Mi hi hin cun a seh hrimhrim zong hi 10 kilo hmanh hi a mer kho ding khin a si. Le hika karlak kha hin pe lema pali a saumi fiber pep hi a tlawm bik a pali hau ding khi si. Le cucu kan i timhmi si. Le mi siman king hin tuah ṭhan kan timhmi a um i cucu zeidah a si ti ahcun kha le mihi kan ti hi a sawhsawh in hlonh loin project pakhat tuah kan timi cucu khi ka i zur nel kha khaka khan dum tuah kan timh le hika kan ti hleimi hi pep in kan lak lai i khaka zur hrawnghrang kha a tlawm bik eka pahra hrawnghrang in kan vah la le cu dum cu khuapi nih kan ṭhathnem ngai dingmi in kan timhlamhmi si. Le hi zong hi khuami nih saduh kan thahnak le kan i timhlamhnak lawng si le ruahnak thazaang zong kha nanmah lei ṭhiamṭhiam nih khan ruahnak nan van kan pek rih la ti zong hi kan i ruahchanmi si. Le hi vialte tuahnak ah hin kanmah nih zeihmanh thazaang kan tuah khawhmi um lo. Ruahnak zong siseh, a zeilei kam in a kan dirkamhtu cu nanmah lawng te kha nan si ko le nan cungah tampi kan i lawm. Ha atu he vei ah dum ah kal kan i tim he. Ke Elena te pawl, Stalin te pawl ka pa hnai tel ve he. Ruat peng te hna. Dum ah ban hla kan tu la kan ti ko he. Ha hika te he an umnak thing te a rak si ko hi Bawi Tin Thang te chung hna nan inn ṭhing te kan phan cang hi he atu hi dum ah kan kal la kan ti banhla kan tu la kan ti le ngun hoi din le bang cu khe seipi ai phurh le khe banhla tuk ah kal ko he. Bawi Dim te, Bawi Dim te nupa ne hna ko he. Kan sian lo ca fale nunnak ruah Thing te ka si ko he. Eden dum bak si ko he. Ahe na si na ma tha na pe tu ko he thap ko he. Ah, tu ko ri. Ai phir bak mi bak he. Ai. Atu i a langmi mau hi nikum kum hmasa lio i mau tammi kha makha mau a tammi a ci kha e Bawi Din Thang pu nih a cin le hi tluk hi si cang hi a lian ngai cang. Kan ram ahcun mau tam le nikum kum hmasa khan zu zong tam tuk te an thah hna. Hika hmunhma hi kan khua dum kha rak si. Tukum hi hika hin thingrai cin kan tim ko he ka hin khuapi tein thingrai kan cing la kan ti cang ko he tukhur rong kan cawh la. Sun rep lo tang ka duhdawtnak kha. Don motor si don motor. Khati yang pu le pawl le va ngiarte. Nel ah tilam an va zoh le an hong tlun lio si. Thinghnam van phur pah, cun theikal hnam van tun pah. Ve a zal chungah hin zu cu tampi van phur chih ko hi. Atu le Elina le Talin nih a pu man don lio si ko hi hi. Thei hna phur hna khi. Nizan ne na kala khan Sum kan sizuk azuk le neng pifa dawh an si. An rak chuak le hi ka va nok tik lak te si zo zong kai dam khan le suk ne an rak chuak. A sum ne le khan a a va nok tik lak te si zo kai dam le. Atu hi Bawi Tin Thang pu le Nuren pa cun Fung Lian pu le Ngun Cung pu hika hin chun ah bia na ruah lio si ko hi. Bawi Tin Thang pu nih sihmu lei i darpi tah ding an fialmi a tah piak lio hna si ko hi. Tla hin tong lio se atu hi Bawi Tin Thang pi nih lakphak ti le thangia a van dangh ko hna hi. A hnung lei khi thingai pawng ummi khi Bawi Tin Thang pu a leikuang a vennak ngal rap te pawl, vom rap hei ti, sakhi rap hei ti bantuk pawl a chiahnak thirhri le rap pawl an si ko khi nylon hri he. Sazuk hri hna, sakhi rap hri hna an si ko khi. Lima thlanglei ka hong zuam i ka nang khan ka ti tawn mi cu a ti thang he um deuh tawn ti hi ka ruah le lima tiin kan dam sual hna um hnga maw ti hi dawk kaw ka ruah lengmang mi ti cu voi khat te ka hong duh lo. Dawh maw hlei ce zai awn tlang thiang khi tu fanu nem nuam a si. um de aw thleidannak a um lo nunnak thim par tlan in an leng diardiar sun le zan Mifim le mi aa thleidannak um lo. Milian fa ravang ran ten leng zahai dudan le pomdan dang khal la um lo. Zinglam dei rel kan lam hruaitu a si. Sun le zan a um lo. Caan ṭhen a um si lo. Ni le thla arsi a ṭul nawn lo. Zumtu pawl kan hngahhlammi Zion khuamaw. Tu le cing nia an leng za lungrual i Kyosa le cawcang khal an tlang tlang i Tual an cai rulpi le semmawng rual tla An sim thuan phubang lungrualnak zai aw Sun le zan a um lo Caan ṭhen a um si lo Ni le thla arsi a ṭul nawn lo Zumtu pawl kan hngahhlammi Zion khuamaw Arsi a ṭul nawn lo Zumtu pawl kan hngahhlammi Zion khuamaw Arsi a ṭul nawn lo Zumtu pawl kan hngahhlammi Zion khuamaw Arsi a ṭul nawn lo. Kha atu hi atu kan umnak hi vei Tina nu le inn si le atu hi hika hong dirmi pawl hi Thangzang i kan nungak pawl an si hna. Le hika lei hi kan von ot lai i hika lei pa hong dirmi hi That Cung pa si. Cun a van changtu hi nungak That Cung nu si. Cun a van changtu hi nungak Tina nu si. Pa se zongah cah khawh a si rih. Cun a van changtu hi Sangbawipi si. Ka le van zoh mu, ka le zoh. A van changtu hi Thlavang nu nungak kan neih chunmi te si. Cun a van changtu hi Thangbil nu si. Nungak kan neih chunmi te si ve. Cun hika i nau ai cawimi hi mi nau amah amah fa si lo mi nau si le atu he nau umtu zong kan kawl cu amah Ramthawng nu Ramthawng nu si nungak Ramthawng nu cun hi ka i a vang dirmi hi papi Vei se pa hu nu se. A a nuak chin lengmang cang. He a biang kina he a mil mil chin lengmang cang. Cun a van changtu he nungak nu ren nu se. Cun hika i a van changtu he nungak tleirawl se tinte se. Cun a van changtu nu he nungak zacung nu zacung lianpi se zacung lianpi piangthar ngaingai mi Pathian lei zongah kan bochan ngaingai mi thlarau lei kan nu taktak a si. Cun hika i van changtu nungak dawng sang mi pumfawm ṭhe em em mi he ho si hnga tiah cun nungak thla cuai nu se. Atu nai bak i a van i mi kha nungak taktak si ko hi tu he. Cerchin pi se. Bawi sang nu ṭha tein rak kan zoh ko ne. Vei a tar a no e ka nu hi cu a tar tuk ka pi hi cu tar tuk anih cu a no deuh timi kongkau zong kha van kan vei ko kha na vei a ngaitu vialte a hmutu vialte nan cungah thluachuah um ko seh. Pathian nih nun khuasaunak le ngandamnak in pe ko hna seh ka fale vialte kha mangṭha ko ne u kai lawm tuk hringhran. Se kan lawm. Kha kha tu nai kha cawng ya bang lut ta le se kan TV ah cawng ya lut ta le a donghnak cemmi dirmi he kum 12 hrawng hrang nungak se le nan van zoh nan theih ko la he nungak ngun kilmen nu se le a hong ṭhumi hi thangzang ah cun kan a chor cemmi hna nungak an si le an sam hi a pa mi si bak lo atu chan nih sam samrang si te pawl vahena te pawl na thuh mi si he ṭap lo bak in hi tluk in nungak mi si hna le hika i hong niam deuh mi hi nungak ceu oi pi si cun Suilian pi a si nungak Suilian pi amang nu kha si le atu i kan nungak pawl hi nan van hmu ko hna hi an sam hna hi pakhat an par rih lo an nungak tuk hna kan lawm tuk nan van hmuh hna bantuk khin Pathian nih hi tiang tiang chan chan nun khuasaunak pek hna le kan lawm tuk hna thla rak campiak hna u ramdang ummi kan nau le hna nan nu le hna hi hi nan hmuh ning te hin si ko hna hi nan tha van chia bak hlah u Pathian nih damnak pek hna le hmailei zongah nun khuasaunak van pe hram hna seh kan i lawm tuk hringhran kha atu i hong dirmi nungak hi atu nai bak kha vei in Bangkok in hong phan mi si vai Singapore ah va kal ta le atu nai bak hong phan vanlawng atu bak hong tum le kan van hruai chung mi si le ani he vei se nungak vei kilcungpi si zingtawi timi kha atu tiang kan dam piak rih he kum 25 lawng si le pasel zong in van cah khawh si he adu mi nih van cah khawh si atu nai te kha vei Singapore le Bangkok ah kal le hong tun ka te si. He kan tong na kai lawm tuk hi. Bawipa nih damnak in pe seh, nun khuasaunak. Atu hi Thati Pu nih kan khua nungak pawl ramdang in hong tlun ka ti si le an kut van ceihnak si ko hna hi. Lam te nan rak um la kai lawm tuk hi. Pathian mi he kan he kan he. Ka nau le hna, nan pu a simi, nan pa a simi nih Bawipa min in damnak a hmuh cang caah Bawipa min ka thangṭhat. Amen. Hi Khualei kha sizung ka va um tikah khualei mi kha an rak lau tuk hringhran le a thi rua kan tung la ti tluk in an rak ka ruah le ram tein rak um cio kei zong ram te ka van phan hna le kai lawm tuk hringhran nan ka thlop bulnak thawng le Pathian thawng in tam tein khuami ah kan hmuh lamnak tampi ka nei. Masila kha fale cio hna kha dam tein nan um cio hna maw? Kha Pathian dawtnak le nanmah dawtnak thawngin kan nun nan kan pe le Pa Hampa zong a um a kalnak ah dam tein nanmah thawng le Pathian thawng in hika um hna nih kan rak hmuh le Pathian sin le nanmah sin le amah sin ah lawmhnak chim cawk lo kan nei hna. Zan kan timi cu Pangun nu hai kan timi cu anu chubek rial ril mal bak hi tuk i zipeng van thok tun in nan van tunter mi cu hringhran kan na chuah cu kan ti lai hi aze kan lawmhnak bia khi a chim hmanh in kan chim kho lo. Cu bia cu kan lawmhnak si ko la kha dam tein mangṭha cio hna u. Zama. Chim thluahmah ko pe ko. Austria um mi he fale nau le hna zuet um mi he Malay he a kenkip um mi hna nau hna nihin nan pa lawngte hi hi bantuk puai kan rak nan van tuahpiak le kan rak donnak ah hi kan i lawm tuk hringhran le Bawipa nih sunparnak co selaw a min thiang thangṭhat hna usih. Hi tluk in nan nu le nan pi le hi van kan zoh hna u kha karlak ah kan i lawm tuk le hi kan i ṭanh kan i moih ning hi hi kan i ṭanh ning hi si lo hi kan um bon te hi kan nungak tuk ko lo ma hi van kan zoh u a kan si ṭa chin lengmang ko nan lau tuk hna la na kan ti. Kha fale nau le hna Pathian min in Pa Ham Pa damnak a hmu le kan lung ai lawm tuk. Pa Ham Pa thawng in nihin ni ah hin nanmah he mui hmuhnak kan tuah le dam tein nan um maw? Rak kan hmu ve u. Mangṭha u. Australia ummi si hna seh, American ummi vialte ka nau le vialte hna a langtlang nan min thangṭhat si ko seh. Bawipa thawngin nihin ni caan ah ka pa pumsa in dam loin sizung ah vawlei taksa in lungrethei le vansang a um ruangah a kal tikah damnak duh ah sibawi sin a kal tikah hi bantuk in sibawi te hna nih na dam ko cang ti khua lei an van tlunter tikah nihin ni caan ah ka pa thawng in hi ti bantuk in nan hmaika le Pathian hmai ah ka pa Pathian nih a dawtnak vel a hrawmh i damte mui kan i hmuh caah kan i lawm tuk. Bawipa min thiang ka thangṭhat. Nannih lei zong nih nihin ni caan ah khua le ram le nu le pa zun ngai te nan rak kan um. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah lawm lo ruang le hi te bantuk in pumsa nih a tonmi thil ah Bawipa nih kan nunnak te a kilven i Bawipa min te dam te le lunglawm te kan i ton ṭhan caah hin Bawipa nih sunparnak le thangṭhat upatnak co ko seh. Kan umnak cio ah Bawipa min tein thlacamnak te tu kha rak kan bawm ko tiah Bawipa min in nan sinah bia ka rak chim ṭhan a si. A langtlang in Bawipa tu nih kan kan umnak cio lam kan hruai ko seh. Nan dihlak tein mangṭha u. Pathian nih thihnak tlatlang chungin kan nunnak a humhak a kan chuah nihin ni tiang khuace dawh le caan ṭha le hawikom vialte thar in mah pa ram pa zong a hawikom dihlak zong nih caan ṭha kan hmuh caah kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Fale vialte hna, nau vialte hna, Bawipa nih ka chuan piak hna le hitin chin tawi zong siseh, thairiang zong siseh, metete hin thangzang khua hin nuam tein na pa na kan chanh chuah le kai lawm tuk tein dam tein khua kan thlir kai lawm tuk Bawipa thluachuah pe ko hna seh. Fale nau le vialte ramdang i a ummi nan pa cem nan von thlopbulnak le nan von bultawlnak chungah Pathian nih thaw an chuah hna le dam tein kan hong sin a hong phanh tikah Bawipa min ka thangṭhat kai lung tuk hringhran. Fale nau le vialte a thok a bultu vialte hna nan cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Pathian nih ngandamnak le nun khuasaunak in pe ko hna seh. Kai lawm tuk khah nan dihlak nan zapi tein mangṭha ko ne u. Bawipa dawtnak le bawmhnak thawngin hi ko hna dam tein a mui kan hmuh. Kan i tong hna le ka lung ai lawm tuk. Chintawi nan zeitin kha nan nih hna nan um lengmang tha ko ne u zei hmanh biachim awk zong zeihmanh kan hngal lo. Va kan in ngai tuk hna. Tha ko ne u. Chintawi kan in ngaihnak hna lawng hi si le kanmah nih kan in hmu kho hna lo. Nannih nih cun nan rak kan hmuh piak le kannih nih cun kan in ngaihnak hna lawng hi rin ko ne si. Na pa cu pa ham pa cu i tluk khin kan na be dong hnu ah Bawipa nih rian a ṭuan i hmaipanh te le dam tein khuami hna he kan i tong tikah hin lunglawmhnak tampi kan nei na Bawipa min thangṭha ko seh. Ramdang i ummi vialte hna ka fale hna a dang in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Malaysia ummi si u, US ummi si u, Australia ummi si u, hi bantuk tein mithmuh lo Pathian nih rian a ṭuan ning le thil a ti dan cu minung hoi bochannak in bawi bochan ṭha deuh, bawi bochannak Pathian i bochan a ṭha deuh. Thlachiat ruahnak ruh vialte Pathian nih ni ni caan ah chin tawi na pa cu dam tein mui a kan hmuhter caah kan i lawm tuk hringhran nanmah thawng in hi bantuk nan rianṭuannak le nan khuakhannak le kan khuatlang kan that zong a si na pa nan cawm nan kan cawm mawi pinah cucaah kan i lawm tuk hringhran hi vialte kan sining hi van kan hmuh viar hna le kan der ning le kan sining tete in nan van kan hmuh viar la kha van i chim ruah viar hna law kei le bang cu ka der thawm ning hi van ka hmu law a ummi vialte khan nih khan ṭha tein ka sin zong kha ka zoh cikcek ko hna u hi. Hi vialte hi nungak lawngte kan si ko hna hi. Mangṭha u. Pa na kan pa na kan pa dam la kan i lawm tuk hringhran le kan ni kan pa kan kan rak kan hmu ve kan nih khat te kan chim ko. Windang ka dang ummi vialte nih Bawipa Na pa na van thawk bul le Bawipa kan Pathian Bawipa nih damnak a pek le eh khuaruahhar thinphang in a tlung sual la ti kan phan nak hrang ah Bawipa nih damnak a pek le dam tein Bawipa kan Pathian a min ka thangṭhat ko. Hal vialte Mi vialte chuak ngam lomi zong hi kei le bang ah chuak chuak ngam bal lo. Hi tluk in na pa tluk nganfah le tuarnak a van in thawng in na pa nan dawtnak a sang tuk le tluk in ning a zakmi le chuak ngam lomi hmanh Pathian thawng in tin mi sinah kan chuak lengmang le tluk in ṭap le hnoi tiang in ai ṭap bal lo zong kan i ṭap nanmah thawng in. Pathian le nanmah thawng in tuk in na pa damnak a hmuh la kan ti le kan lung ai lawm tuk hringhran a dam tein mangṭha ko ne. Kan fale simi kan nau le simi hna hika lei ah kan takin ruangah tein ramleng khun sa le atu kan pu thawngpang kan pi kan pu kan pi thawngpang kan van theihmi hi mitthli tuk he kan rual ah ti kan ruat lio caan ah Pathian nih damnak kan pek le tucun nanmah lei zong te hin hika hmun na hma na nan buainak thawng kan pu hong kak tikah lunglawmhnak dah kan thlen. Cucaah cun hi nu hmailei zongah hite khua nan sak nan ṭhut lo to ning tein khua nan sau law nan tuahser ning tete tampi lungthu tete ka zoh tikah hin kan khua kan ram a simi kan nupa chuahkehnak harsat ning te kha nan philh lo caah nan sin lungawmnak tampi ka nei. Nu hmailei zongah thlacamnak zong ṭang u law nan tuahṭuannak zong kha ṭhawng chin lengmang le fel chin lengmang nan kal khawh nakhnga hika nu le pa pi le pu simi zong nih nanmah lei simi zong nih thla camṭi cio hna sih. Kai lawm. Bawi Tin Thang Pu dam tein a von tluntertu le hmailei zongah nun khuasaunak a nunnak a pe khotu ding le a nun a pehtu ding mi kan Pathian nih sunparnak co seh a thluachuah le vel vialte kan nih cungah tlung ko seh. Amen. Hei ha. A bik in Jesuh. Rachel nu le pa. Jesuh. Cucun Jesuh. Samson nu le pa. Hallelujah. Ngaknu nupa nih Pathian sinah damnak kan hmuh caan lunglawmhnak bia rak chim u ti kha thawng kan thanhmi si le bia kan chimmi a si caah kan Pathian thangṭhatnak caan kan kan peh colh ko lai. Baibal ca hmun hi ka rel lai. Job 42nak a relnak pakhatnak ka rel lai. Khi tikah Job nih Bawipa hna i kei i hngalh awkah a ruah khuaruahhar tuk a simi kha ka chim hna. Ngai law ka chim lai. Bia in kan bia kan hal lai. Bia kan hal lai i na ka na ka chimh lai. Hna theihnak lawng in nangmah cu ka rak Jesuh cu Jerusalem khua lei i a kal pah ah khan Samaria le Galilee karlak ah Galilee karlak i Galilee karlak in a kal. A chiatnak kha kan Pathian nang nih na kan hmuhpiak i na fale hna kan santlaih lonak le kan tlin lonak pawl kha na kan hmuhpiak lo i kan Pathian na hmaika kan duhnak kan in halnak vialte kha a tlam a tlingtertu nangmah na si caah kan i lawm. Na min thiang kan in thangṭhat. A lian dam te le lawm tein kan Pathian Bawipa an hung phak khawh caah hin Bawipa na cung an i lawm. Na min thiang kan in thangṭhat. A lian a ngan thian na si bantuk in Bawipa kan Pathian a dam lomi hna nih Bawipa kan dam lonak kan in na sinah kan chimmi le kan duhnak vialte a kan let khotu cu kan Pathian nangmah na si caah na cung kan i lawm. Na min thiang kan in thangṭhat. Amen. Amen. Sibawi kan duhnak ah hin micheu cu mi patling kha tin an damnak an i mi zong kan um micheu cu damlonak he khuasa zong kan um kan um le kan dam lo tikah cungah kan dam kan duh ruangah a thiam le hngal kha kan hna kan phan Amen. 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 Kan dam lonak ruangah sizung kan va panh tikah hin kanmah lawng kan si lo ti ka chim duhmi a si. Kanmah lawng kan si lo ning cu vawlei cungah hin minung cu a nuai nuai tampi kan um ko nain sizung ah ni ah hin a puacek tukmi le ke nei lo, kut nei lo, ban nei lo mi tampi an um ko. Cun sizung chungah an kal tikah dam a duh ko i lunglawm tein nu le pa hna sin le inn le lo le fale sinah va tlun le va kir kha dam duh ah an lung an thin i a ummi cu si ko. Cucu minung nihin ni caan ah kan sining a si. Cucaah a tawinak kan chim ahcun kannih cungcang zongah damlonak kan cung a hung um tikah sizung kan va panh. Kan sizung panhnak ah hin mino nal kan si ti lo i kum sawm chung cuang cun an pa zong a si cang. Cucaah cun cu hlan hin mi ngandam zong a hung si, lothlo thil phur kho zong a si, hawi sin i ai sok mi zong a si, thil ka nei zong a si, nupi le fale cawmnak ah Pathian nih a dawt i zohar ngaingai in fanu fapa cawmmi zong si lo. Cucu kan chim ngammi cu Pathian dawtnak hi a si ko tiah ka ruah. Cucaah cun a pum chungah dam lonak le tlamtlin lonak a um ve tikah sizung ah va panh tikah hin hi vial minung hi dam te a hung tlun tikah hin aw nan ti le a kut nan hung tlaih hi zeitluk lungruak kha si timi kha chim hau loin ka thinlung ah dah um. A hun an thinlung a um bantukin atu cu khuahlun le khuathar te hna in kan um le cucaah cun kala nu kala pa mirang nu mirang pa cu ka nu ka pa va ti awk a ṭha lo. Zeitintiah pumsa in minung cio kan si kan tinak zongah hin holh ai dang, sining ai dang, peng ai dang, ram ai dang kha te khan a um. Cucaah cun mithmai khat kan sinak, phun khat kan sinak, u le nau kan sinak nan thinlung ah a um i dam te chan nan pa hong tlun tikah hin hi tluk vial minung nan hong chuahmi hi kai lawm taktak. Cucaah amah chan nan pa zong ai nuam tuk lai, chan hnu zong ai lawm tuk lai. Zeitintiah cucu minung kan sinak ah kan hmu lo, kan tinak si loin mi sinah khua kan sa ve, kan ti duhnak kha si. Le cucaah cun ni ni caan kher kher hna a caan nih a phak ve caah lo le meilam khi te na hong si tikah hiti milu ka rel tikah hin kan vawlei cungah hin ṭhat ni a um, chiat ni a um. Cucu a zate in a hman kan hman khawhmi um lo. Nan thinlung kan thinlung cio cu lawmhnak tampi ko hmanh selaw minung kan sining nih a zo hrimhrim lo. Le cucaah ni ni caan ah hin kan ṭhat ni maw si, kan chiat ni maw si cucu chim khawh um lo nan thinlung cio a um ko lai. A phi kha cu kan a lawmh ni tu a si. Hi kan a lawmh ning hi Pathian sin tu a phuang ko si timi kha sanhampa sizung kal le santlai mi inn le lo zoh tik zongah a thazaang in pakhat hmanh a si fawn lo. A nupi le hika a ummi tu le pa u le nau zong kan si fawn lo. Pathian nih thluachuah pek hna i hawi sin tein pha ve i a fale te zong tikhan ramdang an um tikah e ka pa tar lei sang i sizung va phak cu lam vialte lo a lo a thlo thing a phur fanu fapa vialte kan cawm kan a lawm tuk hringhran dam te khua khir hi an ti le khate khan hi te hin hmur van a putnak le amah thangṭhatnak amah sinah thawngṭha bia va chimnak le va phuannak le thlacamnak tu kha a fale nih hiti tein rak tuah ko u an ti. Le hitin ka um hmun in ka rel khawhmi si. Cucaah minung ka dah tlaihchan le minung ka dah dawt hi Pathian zong nih a duhmi a si ko ti hi ka hmuh. Kha ai uan ta tlawmpal ruahnak an chim ta ka duh le cu zei ruang si ti ahcun cu bantukin mi hna hin lawng te hin kan hmu kho lo upat te sang a si tik an mu khua zong nih sung lei pan tikah hin damnak an hmuh zongah an kum le caan in caan sang a phak tik caah khan kan lawre thei la Hika hmun ah hin nu bang hna hin lunglawm tein ka hmun ah an hna kan kan hmuh tik hna pin lei ah ka thang lei ka le khat te le kan nu kan pa hna zong lunglawm nun tein hika hin ngaihchiatnak asinain lunglawmhnak in Pathian nih kan lungthin va kan lawmhnak tu kan bawm ti hna le ni ah hin mi pau mi thang lei um zong seh nu cung zong ah hin Khrihfa tampi kan neih ti kha chim kan duh. Cucun cutin lei kam ah van chap ka duh mi cu hika hin hina chung hi tukum na Christmas te hna kan tuah piak tikah a cung umnak tampi kan nei la. Cun tin damlonak a van phak tik hna hin kan lungre thei tuk. Le ṭian lai zan ah ka hin cim lo ngai in hla kan rak sa hna le ma cu kan sak mi le kan thlacamnak zong ah hin a tar lawng te kan nih kan nih mi kan ton si tikah kum vui hna cu tik bantuk ah hin tlamtling te hin kan um lo sual la, kan pale hna kan hmu kho ti lo sual hna la, kan nule hna kan hmu lo kan hmu ti lo sual hna la, an bau sual la ti zong kan phang tuk. Cucaah siang lo ngai in thla kan sa le khan thla zong kan cam le kum vui ah cu tikah na suah cam lawmhnak hna hin tlamtling tein a kan nun nam khawhnak hnga nun saunak pe khawhnak thla kan cam. Le tutan sinna zong ah hin kan thlacamnak ah Bawipa hi kan pa hi a nunnak kan peh piak law tu le pha rang zong seh khumi ca zong seh Khrihfabu ca zong seh a ti khawh tuk in a kan bawmhchanh khawh ni nak hna nunsaunak pe law hi ka pa nunsaunak na pekmi ah hin na sunparnak lang hrimhrim seh. Kan khuatlang nih Pathian a riantuannak zeizong thil ti khotu a sinak khi mit hrimhrim le kuttong hrimhrim ko sih tiah thla kan cam. Kan thlacamnak khi Pathian a lak siter hrimhrim lo le ka pa zong dam tein kan duh lo pin lei pin a ka leinak dam te cu a mit kan lo ti lawmhnak te he chim lo cu kho hrimhrim lo. Cucaah cun hi kan lunglawmhnak hi hi ka hau mi cio zong nih nan um cio nak le nan ṭhut nak cio philh lo tein hmailei ah sau deuh a kan tampi khawh nak hnga le adun ka sok khawh nak hnga ding ca zongah can nan thlacam nak kan tuah hrimhrim lo. Pathian cu ruhro ril ko mi zong thri zong a pe titsa zong a pe ṭhan i takhan nunnak thaw pek i rakap ngan tiah a ser kho ṭhan tu a carmi zong a hrinter kho ṭhan tu kan Pathian si ko caah khan kan zeizong caah kan Pathian thil te kho si. Cucaah cun hi a pin lei an nunnak ding zongah siseh an chungkhar ca zong siseh thlacamnak an kan pil hrimhrim lo. Kan nih u te kan si tikah hin tar pakhat te zong kan siang lo, ngakchia te kan siang lo, mihrut mi nga te ho hmanh ai siang lo tikah kan thazaang U le le. Amen. Na lawmhnak na kan thapbulnak le ka khuami kan ka dam lawmhnak caah hei tluk i na ka lawmhnak hi van langhter ko lai. Kan ka van chim duhmi cu ah Hallelujah. Ramleng a ummi ka fale Australia a ummi Chitawite chung kan te ummi Lengte chung Thangtawite chung kan Paliante Palarte te hin lam tein khuami le hawikom sinah Thawng phak tikah hin an lung rak lawm tuk cio le vial minung hi ka dam lawmhnak kutlaih awkah an an tikah hin an cungah lawmhnak tampi ka ngei. Kan khua lawng si loin hi sibuh lei kan unau le hna zong zan ah tlaivang ah kan kun nan phak le kan i zu lei ti hin lawmhnak an lunglawmhnak mithmai langhter awk ai ka han an hong ve le an cungah hin lawmhnak tampi chim cawk lo ka nei. Nihin ah hiti bantukin nanmah zong nih ka dam lawmhnak Pathian sinah thlacamnak le lawmhnak biachim awkah bantuk te hin hmunkhat ah ṭhuttoṭinak kha nan van tuah tikah hin nan cungah kai lawm tuk hringhran. Nu le pa kan zawt kan fah tikah nan lungre thei tuk le nan tuankhawmnak chungah Pathian nih thluachuah pek hna le nihin nu le pa thlacamnak le zohkhenhnak zong khua nan khanmi cungah lawm tuk hringhran. Nan lungre van thei bak ti hlah u. Tam tein ka tlung. Ka li ka hong tlun tik i Thantlang ka hong phak tikah cun a thirua kan hlam ka tlun rua la ti tuk khin an rak ka don le kan ruah lo le na kan phak na kan hmuh na kan lawm tuk kan ti le te khan mah zong lam te hmai panh tein ka kal ning tuk tein khuami nu le pa le hawi le kum sinah pha keimah zong ka dam thai ko la nanmah zong thei zong um ruam ti hlah u na cungah lawmhnak chim cawk lo ka nei cu vial cun lawmhnak bia kan cah hna. A nungmi kan Pathian, kan nih kan Pa, ni ni chun caan hna hi minung nih kan ruah in kan khahmi le kan tuak kan tan bal lomi caan chungah Hi vial minung hna hi innchung tangah na thawngṭha bia i hrawm le chungkhar le pa cem caah thluachuah halpiaknak in Wakap Pathian ramdang ummi a chungchuak fanu fapa le hna nih a caah lun ngandamnak le chansaunak na sin ah thluachuah halpiaknak na program hna a van tuah serpiakmi hmangin Tuhan tuchun caan ah na salpa kei nih ni caah thluachuah halpiaknak caan ṭha ngeihter caah na cungah ka lung ai lawm. Chia i hi bantuk nganfahnak le damlonak a ngeih bu hin innchungkhar ah pa cem sinak in taksa lei rian zongah Bawipa a ṭuan a kawlhawl cuahmah in a um ko. Sihmanhsehlaw ka Pathian tuah Kawl lei tlung tiang hna a vang lak tikah ramdang a ummi fanu fapa le hna nih kum 70 tiang nunnak na pekmi chungah tarlam chehlei ah Kawl lei tiang hna damlonak ruang i khuakhannak le saduhthahnak an neihmi hmangin Wakam Pathian atu cu tuchun ni caan ah anih caah thluachuah halpiaknak program hna in caan kan hmanmi chungah nang cu um sertu na si i kannih catlak kan si. Kan pum chung a thlam tling lomi derthawmnak vialte hi na kan hngalh dih lawng hmanh si loin kannih kan damnak zong nangmah kut chungah a ummi a si ko. Zeicah kan ti si ahcun kannih cu nangmah chungin ai thawkmi kan si. Nangmah chung lila khan vawlei hin a dong dingmi kan si ko. Hin kan um le hi Hakha in Kali meuh in Thantlang in Hakha in tin an rak kan lawmh an rak kan saih. Zei a kan chawn lo le kan bia lo zong an um lo le a zeihmanh nih a damnak le a nunnak le a damnak zong cu nanmah thawng bak si. Kawi Lian zong si na si ah rian nangmah te hmanh na ṭuan na lo tein na pu zawn ruah ah tin rian na van ṭuan na ṭuan chom tein na van ṭuan thangtawi te zong nupa zong an si tawipi na rian na van kawl chom na van ṭuan chom le na rian ṭuan chommi te na van kuat Thairiang le thintawi can si le aw tin nan pa dam tein nan van tuah le kan i lawm tuk hringhran kai lawmh tuk ah hin zeiti chim awk ka hngal lo. Hi hnu zong ah hin Bawipa nih in zoh zungzal hna seh nan rianṭuannak chung zong ah ve nan ngandamnak zong ah Bawipa nih umpi zungzal hna seh. Thluachuah vawlei thluachuah van thluachuah he an umpi zungzal ko hna seh. Ka fale nan dihlak vawlei sung zong a si ah ka fale dihlak tein vawlei thluachuah van thluachuah he an umpi zungzal hna seh. Nu le pa nan kan dawtnak hi zeitik hmanh a philh khawh ding si lo. Asinain nannih nih cun an thi sual la ti nan phang le tluk tein nan kan ruah nan kan dawt ve le dam tein khua zong nan kan phakter. Khuami zong he zong Halkha in Thantlang in khuami zong nih lawm te le lunglawm te le nihchuak hmaipanh tein kan i lawm hna le kan hna ngam tuk hringhran in nanmah zong nan hna rak ngam tuk u. Nan pa zeite hmanh um la lo dam thai ko la. Lungrethei zong rak um ti hlah u. Kannih cu Pathian nih hin dawt tlak lo kan si. Mi chambau mi tlamtling lo kan innchung cu kan si. Kan sinain Pathian nih a kan dawt tuk le a kan dawt tuk ruangah hin kan phu lo le kan tawk lomi kan lungchip tete hmanh kan ruah lomi kannih fale hna hi hi bantuk dirhmun ah kan pha rua la ti kan i ruah lomi bak Pathian thawngin ramdang tete nan nan phal nan unau rual tein nu le pa ta zong thukhun nan hong ṭhan nan chan nan hong tlai le kai lawm tuk Pathian sin zong kai lawm tuk nan unau rual cung zong kai lawm tuk Bawipa sin zong kai lawmhnak ka chim kho lo nanmah unau rual zong nih Thla pakhat hmanh na theih la lo. Sinain thihnak cu thihnak cu kan neih ciomi a si i zeitik i cu kan neihmi te cu kan hman lai ahohmanh kan thei lo. Atu zongah nan chuak lai kan chuak lai innleng par zongah a hum maw tla in thi kho kan si ko. Ke zong kan hnung le ah kan innleng par thlalang ong in ka tla le hi ka lu hi zoh hmanh hi ka bing ka let bak in inn tual ah ka thang ka bai sui ka hngawng kek lo van tha on le khuazei kan kalnak zongah kan i ken riapmak lo vahnak ah kan i ken ramvaihnak ah kan i ken vom riam dawinak ah kan i ken Malaysia kalnak zongah kan i ken Cu thihnak kan neihmi te cu khah nang ka thihnak te rak um ta rih. Cuka hmun cun vom hliam ngal hliam dawi in kan si i bia na ka thihter sual la tiah ahohmanh nih kan chiatak lo. Kan i ken peng. Sizung ah kalmi hna vialte thim thim tlun khawh a si. Nung in tlun khawh a si. Cu ve bantukin tuni caan zongah Bawi Thang pi le pu hna cu sizung ah an kal i Tahan tiang Kalaymyo tiang an kal. Ruak in hong tlun kha a um khomi a si. Mi tampi an tlung. Le sinain Pathian sinah zumtu hna nih nan thlacamnak ah Pathian nih a ngaih le cucaah cun motor in ruak in zanṭim ah maw tut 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 tiin vun kan hlauh in thihnak dar thing thawng maw kan theih la maw tiah cu cu ai-awh ahcun lunglawm tein dam a damtertu Pathian dawhthla ti kha hi caan ah hin tlawmpal te buan te si lo ti ka duh. Zeicah tiah cun Hezekiah siangpahrang pa dirhmun kha nihin caan ah hin zoh ta hnik usih. Lonak cancer in na zaw tinak si kan nih le kan chim Hezekiah siangpahrang cu cancer in a zaw. A ṭuanmi pa a si. A siang, Judah siangpahrang hmasa hna le ne hnu zongah amah tluk hi an um lo ti tluk in mifim mi hna nih comment an tuahmi pa a si. Le sinain hi pa hi ai phorhlaw ve. Hi phorhlawtnak tampi a neihnak a um. Van ruat law a thlacamnak zongah Pathian zong challenge tuahmi pa si ve. Cun hihi mah hi lio caan ah hin Assyria siangpahrang Assyria siangpahrang Sennacherib timi pa nih Sennacherib timi pa nih Judah ram kha tlaih a van timh lio caan te kha si. Kan cerho le lak a van kan timh le doh kan van timh mi hi ṭih hlah phang hlah nan lung der hlah nan ral ṭha u nan ban thlai reng u zeicah tiah cun annih cu annih cu mit hmuh lo bawmtu an ngei lo. Annih cu tisalei tisalei lawnglawng bawmtu neimi an si. Sinain. Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le zungzal tiang hmun cang ti ko seh. Amen. Kha atu hi a caan pahnih le cheu si cang. Na khawmhnak kan van tuah i khawmh dih bak a si. Le atu i a hong kan hmai i dirmi hna hi tuchun ni i a kan dampiaktu Thangzang i kan pa le pawl cheukhat hna an si le ai tel kho lomi zong cu tlawmpal an um hna le atu i a vang dirmi hna hi nan theihmi zong um lai nan theih lomi zong um men la. Cucaah cun pakhat hnu pakhat kan van chim hna lai. Hika lei cem i a dirmi hi Sangbawi pu a si. A dam tein atu tiang Pathian dawtnak a kan dampi rih le a cungah tampi kan i lawm. Cun a van chang hi Thangzang kan chat pastor Reverend Nawl Cung Bawi Hmun Sang pa a si. Cun a pathumnak hi kan pa khua cung pa a si i tukum zong a khuathar lei ah Khrihfa upa kan ṭuanpiaktu a si. Cun van changtu hi Thangzang ah tlangval kan i neih bakmi si le tlangval a fampa a si le nu sel zong in van cah khawh a si. Van changtu hi atu hi Khating Yang pu a si. Cun a van chang hi Ngun Tin Hnem pa pa Zel kan timi kha si. CCOC zong rak kan kalpiaktu Pathian rianṭuanmi kan khua kan neihmi si. Cun van chang hi Thangzang ah kan i bochan cemmi tlangau zong a thiam bakmi cun hreihalak zong ah kan i bochan bakmi si. Fel bakmi Thangzang ah cun pa fel bak kan neihmi pa hre pa si. Si. Cun van chang hi a Cerchin pu si, Chanhlun pu si. A tar lei si ve cang nain atu tiang Pathian dawtnak in a kan dampi rih. A van chang hi patluang pa, tluang cung pa ka si. Cun a van chang hi Cercin pa si le nai ah khan a nu nih Cercin nu nih a kan liam tak le atu lio te hi a ngaihchiat lio te a si nain tuchun ni zong ah van kan phakpi khawh le a cungah tampi kan i lawm. An chungkhar ca zong ah khan ramleng lei ummi zong nih thla rak campiak hna u ti kha a kan van sawm chih duh hna. Kap Hmung pa ti makha. Kap Hmung pa mas cu. Si. A van chang hi Ruakhualei i kan pa si khuathar le kan umpi mi a si. A min ah a fa min kan van kawh lai i Kap Hmung pa ti si. Cun a van chang hi Tawk Lian pa si. Tukum caan saupi zong vawlei lei in yayaka lei zong in rian a kan ṭuan piaktu khua lei i upa kan i bochan ngaingai mi si. Cun a van chang hi uk bawipa si. A fapa uk bawi zong atu hi Hakha CCC ah Baibal sianginn a kai le khuami nih zeitik thla zat lai tiah kan hngah cuahmah mi si. Cun a van chang hi Rempui pa si. Kan khua cun atu ah hin sakap cem ah kan i neihmi Thangzang ah patling taktakmi kan i bochanmi si. Si meimit lo bak sakaptu bak si ko he. Cun a van changtu he Kilcung pa si, Pa Kil pa si, Khrihfa upa kan ṭuan piaktu si. Cun van chang he Fung Lian Pu si. Fung Lian Pu he kan khua cun bengkhaw te pawl zong siah a zei le zong ah a kan kan bochan ngaimi si. Cun rap chiah lei le sakah lei zong ah siseh sa lei zong ah hin tampi a kan awpiak khotu si. Patling ṭha taktak kan neihmi si. Upa si ve cang nain tu tiang kan dampiak le a cungah tampi kan i lawm. Atu nai bak kha vei in Singapore hong phanmi tlangval kan neihmi um le parcel zong in cah khawh a si rih tu tiang ah hin tlangval ṭha taktak kan neihmi a si. Ukcin pu si. Vei atu hi Vai ram zong kan vaih cuahmah lio pi si. A ton zong kan ton cuahmah ko cang in a rauh hlan ah sazuk zong kan kah khawh men mi si. Le Pathian nih tu tiang damnak a pek le kan i lawm tuk hringhran. Khuami nih kan i bochan cemmi vawlei lei zong si ah cun biaknak lei zong ah pa can taktak i kan i bochanmi kan pa cem a si. Cun hi ka lei. Chim ko. Ni hi vei si malsawm pu Buanuk pa kan timi ka si le ani he tlanval lio zongah siseh atu tiang zongah kan i bochan taktak mi a si. Atu khuahlun ah hin vawlei lei zong in kan i bochan mi a si pinah Khrihfa lei zongah Khrihfa upa kan ṭuanpiaktu a si. Le atu i nan van hmuhmi hna hi Thangzang ah vawlei lei zong siseh biaknak lei zong in kan bochan taktak mi hna kan pa le an si hna. Tlamtling lo pi an si nain atu hong phan khomi kan pa le cungah tampi kan i lawm. Pa ti man chang ta Kha atu hi rawinak kan van tuah lio si le atu i rawl hong eimi hna hi sihmuh lei in a kan dawtu nu le pa an si hna. An cungah tampi kan i lawm. Khualam hlapi si nain hi bantuk hin Bawi Tin Thang pu an hong zoh le dawtnak nei tein kan tirawl hna kan ei piak, a hnemh zong kan hnemh tihin nihlawh sampal dih kan hon piak mi cungah tampi kan i lawm. Ha hihi an unau rual an si hna le upa cem lei kan van chim lai i upa cem ah hin Uk Cin Pu si. Cun a van chang ah hin Thatin Iang Pu a si. Cun a van chang ah hin Tina Nu si le cun a van chang ah hin Cercin Pu Cerchin Pu si. A van chang ah hin That Cung Nu si le sorry Tumtlung Nu si le anih tu cu a kan liam tak cang le ni ni ah hin a mui kan hmu kho ti lo. Le an hniang cem ah hin That Cung Nu si. Le hika khin a dongh pin lei cem i ṭhumi a dirmi hi tawnca si. Caper ti an kawh i anih zong hi atu hi tisa ṭha ngaingai Hakha um le tu hi a pa van thlah kho ve le tampi kan i lawm. Le hi hna hi Pathian nih dawt hna le ni ni tiang an muite kan hmuh hna, an dam hna le Pathian dawtnak si. Hmailei zong ah Pathian nih damnak pe hna selaw caan saupi te le fale tu le fa sinah thluachuah hal piak in rak kan dam piak rih hna seh ti hi kan thlacamnak a si. Kha atu hi nu rual lei in kan van kal lai i Bawi Tin Thang pi i a unau pawl an si hna le atu ah hin pathum lawng an dir kho le an upa cem ah hin Bawi Par pi si. Cun a van chang ah hin hika i a pakhatnak hi duhkampi si le cun a van chang hi Bawi Tin Thang pi si le Bawi Tin Thang pi a van changtu ah hin Sangcem pa si. Thla uk kha anih hi Rengkun a um. Cun macu a van chang ah cun Cakil nu kan ti le Vantumpi si. Ani zong hi Thangzang tiang zul khawh kan duh ngai nain a dam lo ruang kan zul kho lo. Le a hniang cem ah hin hniarte si. Le unau hi paruk an si hna le Pathian nih an dihlak tein damnak a pek hna ni ni tiangah Pathian nih thluachuah a pek hna le lunun damnak zong a pek hna le an cung kan i lawm. Hi hnu zongah hin Pathian nih damnak pe rih hna seh ti hi an cungah thla kan campiakmi hna an si. Kan i lawm tuk ne. Ha, ramleng um kan fale hna. Nihin ni kan cahrang i nan ruah nan khan lengmang mi kan mei cu tuzan tiang mathla mathla ni 14 zan tiang hi kan van ko rih. Atu i nan kan tuaktan piak lengmang mi nan van kan ti khawh ahcun hinak ṭha le hinak caan sau hin kan hman ko lai hi. Hi kan mei hi Ṭhatiniang pa inn chung i a ceumi a si. Hihi India miti uat uat 18 a si i uat 20 van ahcun hinak in a ceu dingmi khi si. Le uat 20 cio hin India ta hna hi vang kho selaw hinak hin atu le cun kan mei hi a ceu ding si. Kan van ko cang la hi. Nika he Ṭhatin Yang pu inn cu a si i anih cu hmun hnih te ah mei ai thlak. Inn chungah hi tluk hin ceu ṭha sinain lenglei tu cu kan santlaih lo ruangah meitung ah mei kan thlai kho rih lo. Hi bantuk hin van thlai khawh ahcun atu Ṭhatin Yang pu inn chung bantuk tein khualak zong a ceu viar ding a si. Hi vawlei kan nun caan hi a tawi tuk ee vawlei pum cu lei ah ni khat khat cu a kir lai. Kan thlarau bel cu petu Pathian sin ah a kir ve lai. Lei ah caan tawite khualtlawng kan si. Nihin i kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruak cungah ṭah caan kan phan lai. Dawtmi ruak cung i ṭapmi kannih zong hi ni khat khat cu kan ruak cungah an ṭap ve te lai. Hi vawlei chawva ruangah chungkhar nuva len cim hlan ah khuaza ramkip ah kan i ṭhen i micheu cu A langmi hi hika khuaphak bungtangcho kan timi kan pi kan pu nih kum 200 renglo an hualmi hmun vaburunnak ca i kan bochan takmi kan thinghual le kan thingkung dawhdawh hna bungtangcho kan timi kha si. Cucu ramleng kan fa kan nau le hna nih khualram caah zeitluk in dah ṭhat lai ti i kan biaknak kan Pathian biaknak ding ca le kan Pathian thangṭhatnak ding ca i biakinn saknak nan kan bawmhmi kha tampi lawmhnak kan nei nain nihin ni ah cu rawhnak ding ca le tawlrelnak ding caah hmundang ramdang hmun tampi a um ko nain minung zong khua kan sak venak kan um ve nak hmun a si ko nain kan khuabawi Siang Awi nih Baptist Khrihfabu pawl cu thong 50 in a zorh hna i hitihin thingkung ṭhaṭha le thingkung dawhdawh le kan thingkung mansung vialte cu inn pawng kan tlak kum zeitindah ti mei kan run lai kan ti lio caan ah ciam dihlak in an kan haupiak, an kan hrawhpiak dih ko heh. Hika atu hong langmi thingpon vialte hi an van haumi le an ponmi a si. Ninni kan fa kan nau le nih mi ramdang ah thingkung cinthlak ning a ṭhat ning le an cin cuahmah lio le nan cin cuahmah lio ah kannih khua le ram nih cun hrawhhralnak a ṭha sami le a lian sami le ai dawhmi thingkung vialte hna kha ni nih ah ṭhiam dih lungthin kan neihmi a si. Kan ngaihchia ngai. Zeicahtiah minung khua kan sak ve caah hiti bantuk hin mah umnak lawng, mah khuasaknak lawng a ṭha i ruah i mi khuasaknak a ṭha i a ruat kho ve lomi, a ruat duh ve lomi ruahnak hi zei bantuk lungthin put dah a si? Cu hlan kan buai kan vainak vialte kha ramleng kan fa kan nau nih lungthin put hi nan kan theithiam lo le si ko kan ti tawnmi kha van kan zoh ko law hi kan thinghual ramhual nih hin kan tawnghtham ning ning hin a piah dih ko lo maw, lang dih ko lo maw? Mihi lungthin taktak a hong lang i an tuahsermi tu nih cun mi mi khual tlungkal vialte nih a nan rak si taktak thangzang hi a ṭhangcho ding le ai daw kho ding nan si lo te tiah an kan ti dih cang. Cucaah cun kan fa kan nau hna nih hi thawngpang le hi kan tuahsernak hi zeitindah bia in siseh hla in siseh tlangtlak le van chimhhrin awkah zaangfah ka van nawl hna. Atu hika ramhual thinghual an kan haupiakmi hi Ngun Nawn pa innhmun ṭhing ri in Ngun Nawn pa ruahor ri in motor lam ri in khua cung pa innhmun chuak tiang kha thingṭha a simi paoh kung khat hmanh ngan loin an sam dih ko. Cun mihika i a hong langmi thingpon vialte hi thingpon vialte hi a si. Hika motor zong nih nihin ni tiang ahcun an thil tuah ning a hmaan lo tikah a phurhpiak zong an ngamh hna lo. Mah thla ni 17 tiang ah hin an phur rih lo. Van zoh ko law hi vialte thing makha ka fingthluan i van sammi ah kan nikhua hi lo duah tikah khuasak ngam awk hna si hnga maw si lo ti zong kha van kan cawnpiak u. Sihmanhsehlaw Pathian nih an kan humhak lai i kang unak cu kan tong hraw la lo ti zong Pathian bochan in ruahnak kan nei. Kannih nih bochan dingmi zeihmanh kan nei ti lo. Kan Pathian pakhat lawnglawng si ko. Minung sinak i an kan tuahto ning le an kan sersat ning tu cu sersatnak lakah cun a fak bikmi sersatnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian bochan in khua kum kan pi kan pu nih kum 200 a kan sakpimi an kan sakpi cangmi hmun le thing le ram cu zeitik hmanh ah hlaw loin hika a tangmi vial nu le pa chungkhar hna nih cun hi tluk in an kan ṭhiahṭhiam bu zongah hngah khuasak hnawh kan timh komi si ko he ka fale hna ka u le hna ka nau le hna nan thei dih ko ne u. Bawipa ka mi sinah na thiannak kha pha seh. Na ṭhawnnak in kan huppheng ko. Na ṭhawnnak in kan huppheng ko. Kan sinah rung Kan sinah rung um tuah. Kan sinah um. kan pe tuah. Kannih kan tha ba, kannih kan tha ba. Bawipa rung kan hruai dawtnak in kan dawm tlai tuah. Kan sinah rung kan sinah rung um ko. Bawipa ra law kannih sinah ruahchannak kan pe tuah. Tuzing caan i tuah kan duhmi hi hika i tutan i nan tuahmi vialte hi fale nih nulepa upat peknak le dawtnak langhternak cucun an thluachuah halnak a si. Duhning in tlam a tling kho lo. Le tuzing i kan tuah duhmi hi zahan i pumhnak i nan tuah dingmi hna kha kan van peh duhnak a si. Chungkhar chungkhar tete in annih annih hi si ti tete zong theih an van kan duh lai caah van tuah kha kan i tim nain hika hin bia tlawmpal te minute 2 hrawng te khi ka van chim ta lai. Cu ka chim dih in kan rual tein hmai ah kan chuak lai i mah hika hin kan khuk kan i bil lai i kan kun lai i hika hin kan pa nih tutan i hauh kan duh chanmi thluachuah a kan pek hna a si te lai. Le cu a dih tikah kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sak lai i keimah nih thluachuah kan pek hna lai i khakhan kan caan kan dong te lai. Cu te lawng cu tuzing caan ah hin peh kan duhmi si. Le dawtnak cu a nah a chuak lo, a lung a puam lo i aa phorhlaw lo. Dawtnak cu tlabulbal in khua a sa lo i amah zawn lawng a ruat lo, a thin a tawi lo, palhnak kha aa cinken peng lo. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo. Channak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Dawtnak cu dongh a thiam lo. A hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Vawleicung mifim nih an chimmi bia cu harnak, ngaihchiatnak, lungretheihnak kan timi vialte hi mi tampi kan van a bawmh i kan innpi kan i tuarpi ahcun kha ngaihchiatnak le lungretheihnak, thinphannak timi harnak vialte kha a karh in a karh kho lo. Ek lak zong in berek khawh a si tiah an ti. Ca tutan ah hin hi Pathian nih thlaw a kan chuah i kan u kan nau kan fale cheukhat tete ramdang ah an ummi hi kapkhat le kan thluachuah bak a si. Hi lunglawmhnak le hi kan pale thluachuah halnak le an cung i upat peknak an van tuahmi ah hin kan dihlak te i kan i hrawm a si ahcun hi thil hi a lo kho ti lai lo. Kan thachiatnak timi tete vialte hi kan chungkhat tein daw i dawtnak tein Pathian thiang hna sinin a rami Thiang Thlarau i dawtnak in kan i ṭemṭawn i ngaihchiatnak kan ton zongah hi hnu zongah vanchiatnak zong ngaihchiatnak zong launak zong a tong khomi kan si vawlei i kan nun chungah hin cu thil kan ton tikah ahohmanh kha i ṭhen lo tein Jesuh Khrih chung i a chuakmi dawtnak hrin kan i ṭemṭawn hna i kan i tuarpi hna ahcun kha ngaihchiatnak thihnak hmanh hi chuak sehlaw fahnak a kan pe kho lai lo. Tuzing caan ah kan rual tein chim ka duhmi cu ngaihchiatnak nih kan tlun hnawh hmanh seh, lungretheihnak nih kan tlun hnawh hmanh seh, kan chung dihlak tein lungrual tein i ṭemṭawn tein i daw tein kan i tuarpi khawh a si ahcun cucu cu eklak in tuar khawhnak lam a um. Pathian nih a kan serpiakmi a si. Cucaah cun ahohmanh kan chungkhat ah hin cubulbal in khuasak i tim hlah usih. Ningcang loin khuasak i tim hlah usih. Dawtnak tein ka mithmai ah hin ka lungkal nih hin maw ka mithmai ṭha le ka hmur ka thlum hi hmun dang ah Satan lei ah ka hnuhpiak la kaw ti kha aho paoh i ralring tein nun kan i zuam hna lai, dawt kan i zuam hna lai. kan Baibal caah a kan timi cu ahohmanh leiba dang i ba hlah u. Dawtnak lawnglawng hi leiba i ba u a kan ti. Rual tein kan ṭhutnak kan i remh lai. Hika i a ummi zong kha hmai ah kan hung chuak lai i kan pa lei ah khuabil tein kan kun hna lai i kan pa nih thluachuah peknak caan a si lai. Hika lei kan hoi dih lai. Ramleng a ummi atu le ka fa vialte le hika ka hmaika a ummi atu le ka fa vialte hna sertu kan Pathian a dawtnak le kan Bawipa Jesuh Khrih a dawtnak le a velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le zungzal in inn cungah hmun caan in ko seh. Amen. Kan rual tein kan dir lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sak lai i thluachuah peknak kan ca kan dongh lai. Alpha Jesuh le Thiang Thlarau Tuzing upat pek awk le thluachuah hal awkah a rak chuakmi tu le fa vialte hna nan cungah cun kannih a kan sertu kan Pathian a dawtnak le a Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak, Thiang Thlarau hawikomhnak le hnangam daihnak le lamhruainak hna cu nan cungah um sehlaw atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Kut tla le donghnak si lai. Buanuk pa te chung buanuk pa le chung le ni cung te chung le cun anmah buanuk te chung an si hna chungkhar pathum ni lian nu le chung an si fawn. Kan thei kho ti lo ti pi ti ko. Ehe pa cem buanuk pa si anu belte he tu he vaya Hakha ni cung nu kha sekhan ah sizung a um le a hong kho lo sizung a um mi he malsawm pa si he malsawm nu hi an fapa malsawm si si mi hi Bochin sang si Bochin sang hi ani he hi hi Bawi Hnim si Bawi nau hi he Bawi Kung si an naupa he tu tang ha chang poi phi lio lai te ko lo cun ina hi ni cung chawn te chung si le anu le pa he tu Hakha lung cha hong kho lo hi ni cung chawn si cun hi he Ramlian Hmung cun hi he Hihi Van Van si. Cun hihi Bawi Nun Dim. Hihi Ni Cung Chawn nau le an si. Hihi Hihi a sau tuk la. That Cung nu le chung an si hna. Le pin le i ummi hi Thawng Zalian te chung an si. Khi khi a fale rual an si ko hi. Atu a dirmi hi Pangur pa le chung an si. A dang hi cu nan van theih dih ko hna la. A hniang pahnih hna hi Chan Khua Lian fa a lian deuhmi khi si. Pakhat Sui Bor Chin si. Pakhat hi Mimi si le Sangbawi i a nau a hniang si. A u le cu an um lo, Rangoon an um. Atu a dirmi hi nu chin pa le chung an si hna. Le an tlawm te cang tu hi atu nu farual hi Ngun Zadim nau le an si hna. Ngun Zadim pa tu cu Malaysia um le cun a dang Ngun Zadim hi Hakha um. Hi vial hi khua hlummi an si hna hi. Dirmi hi Chanhlun pu le chung an si. Le hika lei nu farual hi Cerchin nu le chung an si hna. Cerchin pa cu atu Malaysia um. Le Cerchin hi Thantlang ah siangkai le tlung ri lo. Le a rauh hlan ah Cerchin pa nih hin a chung le zong a lak timh cang hna. Le hi vial hi Thangzang a hlummi si hna hi. Atu dirmi hna hi Khamchin sang Khamchin sang pa le chung an si hna. Le atu an fapa le hi an tling lo ngai hna. A cheu cu Thantlang ummi zong an um. Cun Malaysia kalmi zong an um le hi vial hi khua hlummi an si hna. Ngakchia cem tu khi cu Khamchin sang fapa a si. Atu a dirmi hi Chanhlun pa le chung an si. Fanu fapa panga an nei hna le atu ah hin cu pathum lawng an dir. Chanhlun cu tu Malaysia um. An fanu te he tu he a leng le a hong phan kho lo. Ci lian a dong le a hong tlung rih lo an ti. Lunglei pa lian lunglei ah kal le pa lian a dong le tlung lo hi ai kal kho lo hi. Ka atu a dirmi he thatin iang pa le chung an si hna. Pathian nih dawt hna le fanu fapa pariat an nei hna. Le atu ah hin cun pali lawng an um kho. E thatin iang cu pasal nei cang. Beli sung atu ah reng US ah um le an fapa pakhat hi Malaysia um. Le hi vial hi khuasa kho mi si le atu i an fanu le an fapa hniang hi faphir hna an si. Pin lei hi fapa hi Stalin si. Fanu te hi Elena si. Hi vial hi atu khua i a ummi an si hna. Hi Bawi Dim te chung an si. Leng Uk an pa Leng Uk si. Fapa pakhat te an nei. Le annih cu atu he khualun ah khua an sa ve. Anmah pathum te lawng he an si. Ai lak lo bian atu i dirmi he Tina te chung an si he. An fapa Bawi Nun Tluang si. E fanu te pakhat an neih hna. Le atu he annih chung he fanu fapa tampi an si hna nain ramleng an um viar le hi hna lawng he atu khuasa mi si an pa he van neih si. Ha. Hi Bawi Ceu le Thatin Iang te chung si hna. Fanu fanu pakhat an nei. Annih zong he ka hin khualun ah khuasa mi an si. An fanu te min cu Ngun Tial Iang si. Hi kan hmai kan hmumi hna hi khuathar lei i kan pi cem si. Tluang Hei nu kha si. Le a kam i a dirmi hna fapa hi Bawi Ling fa si. Cun pin lei kam i fanu te hi Cungtawi fa khua cung fa ka si. Tuzing ah khan ka pi zong dam te ni ka hin hong phan kho. Atu i kan hmai i dirmi hna hi Zungtin Tial nu le pa an si. Reverend Nito tukum hi kan tlang ah General Secretary kan ṭuan piaktu si le nizan kha a ran kho chung in thawngpang thei in Thantlang bak in van kan fuh le kan lawm ngaingai. An fale tu cu caampuai phimi zong an um. Khua lei zong ah sihmuh lei zong khuasa min si hna le an hong thiam lo. Anmah nupa lawng hi nizan ah khan hong phan kho mi an si. An cung ah tampi kan i lawm. Ti Cung Uk Thawng na fapa phut ko si cu Sang Cuan. Kha atu nu farual dirmi hi hlawn ca kha si. An nu hi anmah nu farual si. Capiar kan timi kha si. Le fapa pahnih an neih hna le a fapa upa hi Sang Cuan si. Rengkun ah Bible siang kai le a hong tlung kho rih lo. Cun pin lei hi Cung Uk Thawng si. Hakha siang kai ve nu ca zong hi Pathian rian a ṭuanmi si. Hakha Hoi Cung Tum sinah ngakchia zohkhenhnak ah Pathian sinah rian ṭuanmi si. Atu i ka nu le ka pa nih an van karcehmi hna hi Van Bawi te chung khan si. Van Bawi nu le pa cu an hong kho lo le atu i a dirmi hna hi an fapa le an fanu an si. Pin lei kam i an fapa hi Nawl Cin si le Rengkun ah Bible siang kai cuahmah liomi si. Cun hika i an fanu hi Biak Cuai Biak Cuai si. Atu bak hi Thangthang zang hong phan khawh si. Hitihin a pu thawng thei le a pu a dam tuk ruangah vei in khampat in an van thlah le Thangthang zang tiang hong phan kho. An cung ah tampi kan i lawm. An unau dang hi American ummi zong an um. Cun Malaysia phanmi zong an um hna le a dang tu cu khua an um ko hna. Atu ka nu le ka pa nih an van karcehmi hna hi nu caan te nu fa an si. Le nu caan hi a nu le pa a cawm kengtu taktak cu nu caan bak khi si. Kan i bochan tukmi a si. Le a fanu hi khuatin cuai si le Hakha tu hi tang riat a kai liomi si. Ca zong thiam bak. Cun Ngun Hoi Dim hi atu hi nizan ah khan Lunglei i kalmi pa Lian Bawi Ṭha pa an dong le atu tiang an tlung lo. Le khuatin cuai hi asala Ngun Hoi Dim hi tang hnih makai cu tukum tang hnih kai ai du tuk hringhran le hina nufa hi ka nu le ka pa nih an bochan taktak mi a nu le pa cawmkengtu pi le pu cawmkengtu taktak an si hna. Kha kan tu kan fa hna le kan fale rual hna hi nihin ni ka pa thlacam piaknak nan van tuahmi chungah kan hramthawk in tuzing tiang tlamtlinnak an kan tawl an kan reltu hna an si hna he ṭha tein an cungah lawmhnak bia hna tu hnu lei ah nan van chim te la. Kha Tluangza na inn sakmi te cu atu hi atu ceu hi kan van langhter khawh a si. Hika hin innpi a si le hi khawh in coka a hong lang ṭhan te la. Tlamtling lo pi a si rih, si zong thu rih lo. Na dam ahcun van tuah to awk a khandan te hna, siling te hna zong a hau, innkhar zong hi tuah rih lo a si. Zeihmanh thlalang awng a vam zong tinbaw si zong thu rih lo a si he. Atu a hong langmi hi coka a si. Bawi Hnem nih lakphakti in a tuah ve le a thil a ri a fimtawl lio le cawlcang lio si ko hi coka a si. Kha Kawi Lian, hihi na pa si ko hi vei nan inn hmai zawn te i Ema pa le na nu zawl ah he na pa tiin hi lungleng taktak le ngaihchia taktak in tihin ni chiar hin a ṭhu tawn le he atu zong hi zingka tein a ṭhu hoi ko hi. Ramdang ah ummi hna ngakṭah rual hna zong hmuh ka duh hna. An mui le an sam zong zei khi dah kan va lawh kai ti. Hi mui ka nam nak cu an dang phat cun. Atu minung cu kan sining cu zungzal kan nung la ti kha hman nih kan rak chim ngam lo. Na pa San Ham pa a zei lei paoh ah nel kan va tuahmi zong amah ka rinh. Kan sathil arva pahnih khat a ummi zong amah ka rinh. Dumhau kong zong ah atu hi ti hong si tikah cun ka lung hi a dongh a dongh cikcek kan um le kha Pathian lam nih nun khuasaunak kan pe ko seh. Hiti kan si ko hi kan nih unau rual nanmah tu nan dam lun tu Pathian nih an pe ko hna seh. Te hin umhar liang tein khua kan hong sa ko hi. Kanmah chung thil va si. Kha mi inn hi Charchin pu le inn si ko hi hi. Hihi Tina Tina te inn si. Hihi Bonuk pa inn si. Kha kan nau le pawl. Kha kan nau le pawl. Hihi video kan zeihtu thla thla si ko hi. Tuzing hi Thantlang lei tlun ai tim cang. Khuami pawl nih tu he kut an tlaih lio si ko hi. Nu ve ve ma. Mah hi ka pa thlan si. Hi vawlei kan nun caan hi a tawi tuk ee vawlei pum cu lei ah ni khat khat cu a kir lai. Kan thlarau bel cu petu Pathian sin ah a kir ve lai. Lei ah caan tawite khualtlawng kan si. Nihin i kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruak cungah ṭah caan kan phan lai. Dawtmi ruak cung i ṭahmi kannih zong nih nikhat khat cu kan ruak cungah an ṭap ve te lai. Hi vawlei chawva ruangah chungkhar nuva le thim hlanah khuaza ramkip ah kan i ṭhen i micheu cu sunghno pa ṭang pom loin leidai an chia. Unau kan vawlei caan a tawi. Nihin i kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa i an ruak cungah ṭah caan kan phan lai. Dawtmi ruak cung i ṭahmi kannih zong nih nikhat khat cu kan ruak cungah an ṭap ve te lai. Jesuh he chungkhar lawng in thangṭhat ti si. Dawtnak na pi le na pu thlan cu hi an lung Tungnu kan dawtmi hna Thlan tungkhun si hna hi. Nu le pa hi an ruak cungah ṭah caan kan phan lai. lam ah. Ah. Ro ko la pila hele parang kan la. Chim ko. Hika hi Australia lei i Sanmual inn nan van kan tuahpiakmi a si hi nan cungah lawmhnak tampi kan nei.